Waangalizi watukufu wahe shabaka tele internet ya ila miadi ikao ndo raka rakazizana ya uka ngaridjo wonana pvwadzima na député Mansour Kamardine. Ipviri ye nihaya yahayo, na pvo karidjaka ya uka rika humdharauni sha rikandza wa watrangazadji hapvo yakaya unu munano muhu ikao ri ukusudia usiku wa leo inu rika ulinda Ortega Live wadje pvao, wadje warenge. Iyo nde mana rashinda rastahamiliya baanda ya lera wa nusu, rastahamiliya ha ulindia Ortega Live wadje pvao, wadje wake shahidi harumwa omunano wahatru unu pvwadzima ndasi na député Mansour Kamardine. Mansour Kamardine, udjua ukaya usiku wa djana tarehi 20 riwonana harumwa monano wa masuala na majawabu randzila iho ritadji leo ngasi hunu Golden Tulip mahala ikao yo ndiho yafanyao ye makazi ngudjo roha hunu Moroni randzila usiku wa maudu tarehi 22 yaho mwezi wa novembre ha uredjei omakazini. Iyo nde mana pvanu rizambao raisa rampara yalo pvwadzima si naye, tsoyi nge pvanu. Bwana député Mansour Kamardine. Bwana député, ngodjo ondro ukaya imahadisi rayandisa usiku wa djana yandisa yakaya washiha harumwa omkontsi wahe omdjo wahe délégation yaho ujumbe wa Farantsa ikao nyinyi wa Maore mhundriha pvo hari. Ze bari hindri ni nyinyi wa Maore mwahundriha harumwa ujumbe waka udja hunu Moroni wakati ikao ngarihisiyo hau Wakomori wendji wo uhisi ya uka nyinyi wa Maore, nyinyi wa Komori. Be sha ukaya irendeha, e Maore irendeha département sha hata na pvaha ye mikontsi mihuu yaho Umoja wa Afrika, yaho Ligue Arabe, yahe, hata ye Umoja waho Ulaya, nana Umoja wa Mataifa, kwatsu kubali ya ukaya ye Maore yo ya Farantsa. Ze bari hindri ni mwatsushinda mwawanisa hata mwashinda mwaeleza harumwa ze organisation izo zontsi pia, mwashinda mwahundra ye légitimité ya ushinda e Maore harumwa ye mikontsi yo ihundrihe uka Maore yo ya Farantsa. Naam, bwana député. Marahaba, nakupvendza rabuzi ni upveleshe marahaba zi média zanyu zo mbili, ipvo mwapvendza mba neri hadisi. Halafu nimwambieni mba nkini shiha tafauti ya baina ya wasi mawakala wa shimaore na madhwamana wa siasa mbali na mbali hunu, ndipvo ikao mba wasi wambia wakazi watru zikweli zatru. Hundradja hunu, rudunga na sénateur, na suppléante wa sénateur, wa Maore wasujua. Trongo yaripvinga hunu karatiti ya mtru trongo itsoko itsi. Hunu radja hunu, ridja ha fikira ya uwambia wa Maore zo madhumuni rakodja nazo. Safi nakotsaha ni yezi wawo ikao mba nde ma téléspectateurs wanyu wadungao zi Facebook zanyu. Nwambe mba ukari pvanu raha tsirenge miandi mba ntsu mwambe nde zikweli zangu wami. Mana pvale kweli tsi moja, be kula mtru ana ikweli yahe. Iyo iliyo kweli hangu, mkinisha tsi kweli ha wangina. Safi ntsu fanya jitihadi nimwambe nde ikweli yangu. Rabuzi nimwambe mba ridja hunu harimwa délégation ya shifarantsa mana wasi wa Farantsa. Tsi mayezi liwa asubuhi pvanu, harimwa libundjilio rakanalo, amba wa maministri wengi wa isirikali ya daula ya Komori ya leo, amba wa Farantsa. Ehe, itsoka djedje, harimwa ulemengu kamili, mke crédible, mrongowe mba wanyu ma double nationalité wanyu wa Farantsa, esa muhare wa Maore wasi wa Farantsa. Itsokiri mshinisha mba mwandise rabuzi wanyu wajau, mrongowe mba neka mtsaha mwaka Farantsa. Safi ke wasi wa Farantsa esa ra fier wa Farantsa. Wasi wa Farantsa mana ritsahuwa, 22 décembre 1974, i bulletin mwakotri ya mrongowe mba mtsaha mrenge uhuru, le bulletin wasi rakotri ya rongowe mba neri kena Mfarantsa. Halafu wanyu mpara zo mwakotsaha, wasi ripara zo rakotsaha, ulana pvapvo umuhimu ndo wasuzunguha namna, baanda rilio majirani, namna ritsofanya uta majirani wayeshi ha usalama, wala wasike tabu, ha kila, ha mtru itsoko yotsi. Urongowa pvapvo mba ne zi Union Africaine, Ligue Arabe, Nations Unies, tsi djihapvi wafanya résolution. Zo résolution zawo, be résolution zo Kasina trinle, kazi zo tsi nde zitsindzao zo Wamaore watsahao. Wamaore wa irongolwa amba ne droit des peuples à disposer d'eux-mêmes. I droit des peuples à disposer d'eux-mêmes, isuruhusu na kwa kila wakazi, communauté de destin wakubali, watsahe zo zikao. Neka isuka mwana daula, neka isuka pvanu wangina, Wangazidja watsodjuwa kena communauté de destin, warongowe zo watsahao mwana i sirikali ya daula ya Komoro. E watsodjuwa tsena wafanye fikira mbali mba watsaha nawe, zo nde rono, par exemple, unu Espagne, les Catalans, wasaha wazunguhe namna mbali mbali walawe. Safi watru ikao mbali kawasumweledzani, kawasueledza wa Komoro, wakazi wa Komoro. Amba Wamaore watsahuwa. Wango djuheza wa village, ya? Amba wa ukasueledza, wambia Maore mba, wambia wa Komoro mba Wamaore watsahuwa, eke lazimu ristehi izo ikao ndo watsahuwa, ni suri amba wasulaba wakazi, waketsi wa urongola mba résolution za l'ONU. Zitsodjuwa zike ntraru, zitsodjuwa zike 50, zitsodjuwa zike 1000, be zo za Wamaore watsahuwa, zo kapvatsi tsena mndru ashindo zigeuzao. Isu lazimu zizo, ike mba nemba wakazi wa itsini wazijue. Aula na zo shitru ya lazimu mba sha pvanu trini. Ilazimu rizunguhe, risofa njejeli linarongowa, hata ne riesha usalama, bila tsi pasipo mndru atambishe mnyahe. Mana wasi majirani, na pvale hari midiri ya mlomba, mndru upvendzelea ake na relation za shiwandzani na jirani wahe, mana siku mndru afao, mndru ahanda mndru amwirao, nde jirani. Oh, bwana député, ngodjuo ndo kaya ye sirikali ya Farantsa hata na pvaha ranyi Wamaore madhwamana mwenshiyo, mrumishihao harumwa ye sirikali ya Farantsa, ngamtanabahiyo ya uka ngamwenshiyo harumwa udziro na duwana, ikao ngwao takriban zihwi zitsanu, ngwatembeleyao, ngwadjitembeleyao harumwa ye lesiwa la Maore, ikao kamtsushinda mwa maîtriser ya uka wao wana wa Komori wazalishihaniha harumwa masiwa yo mararu, wazalwa ni wa Komori harumwa lesiwa, ikao wamdepaseni nyinyi Wamaore, nana ye sirikali ya Farantsa, ikao nge dépenseo budget itso ntsashi ya utsaha ilele wana wao ikao ngwao mamadhulumu. Ngono ngwao mamadhulumu harumwa ye Maore, ngwao harumwa ye délinquance. Kutsuhisi ukaya eka leo, ye makungumanyo ya dunia wamba ukaya namredjei harumwa utwa wahe ukanyi wa Komori. Ngwaona haki, hauka mzingamanyiha apvaha nyi sirikali ya Farantsa, hau nyi Wamaore. Mshenono usuntesa. Mana wakazi wa Komori wasitala pia wandre Maore zitamu zilio hunu. Donc, isu lazimu wanyu Wamaore mrege, mdje mke pia nyu harumwa tabu, Maore wa Komori namna lio. Suri amba, tsusuamini mba, na djeli Maore ikaibaki Komori, mba mwatsopara mtrala mba msena de Maore. Tsusuwa bala ratsota dia piasi. Kwa lazimu muhimidie ivo i Maore, ikao mba nemba ibaki Komori, ibaki Farantsa. Iyo itso msaidiani peut-être mwa mokana tabu, mwazunguha pvali mba mtrale, mshinde mpare pvahanu. Be ntsa nwambie, niambie wakazi. Sa twa ikao mba ne razirenga de hautsa ripvinge majawabu, harumwa zo zikao mba ne ndo zirongwa yani zitabu zisongesha mba watru wasula wa hunu, watrala washuku Maore. Nde mana ikao mba ne ripvendzelea rifanye mkataba ulio mba ne una kanuni mbili mahususu. Kanuni ya handra de uwana na mungilio bila tsi sharia, harumwa i département ya Shifarantsa ya Maore. Ya pvili, ndo usaidia ya nkiba ya itsini hunu ishinde ilele wa Komori ikao mba ne mba de waketsi hunu. Ça fait trongo nyengi de zifanyishihao, mkataba wo wandru sotulwa ndziani de mana rangulidzana hadja jahanda, jana na leo hunu Moroni. Bila shaka ritsongulidzana tsena na wakati wangina raha, rirenge umia hadi mba ne ritsongulidzana kula mwezi wa nne. Karana watru wafanye watwe bilan ya mavuna ya maendeleo yatulwa ndziani harumwa mkataba. Iyo trongo ikao mba ne mba ya mahususu. Yangu njuwao. Ya handa rabuzi, tsina yakini mba harumwa pvanu ta mwaha utsojao, trongo nyengi zitsobuza, kamtsopara tsena ufahari, morongoa mba msenda Maore, mana iyo. Mana hindri, mana hindri? Mana zisatuwa, zisorengwa, upvande wa daula ya Shifarantsa, wa yaziye namna ikao amba ni kula kwasa itsaha ilawe, ya sukari yangia Maore. Yo, sumwambia nde itsokao. Ya pvili, karsu ifanya tu ha fikira amba ne, rsu ifanya tu ha upeu, bidi bwelio amba ne rusaidia unu. Jana pvisinywa mikataba mili, pvisinywa na jana na leo, pvisinywa mkataba handra, wa urongoa amba ne rusaidia lapitali, mana ritwali rono amba, pvale hata Komori hunu, Komori hunu mlio. Na wengi wanadamu wasitala Ngazidja mfano, washuke de Mwali wandazire, mana duktera de Mwali. Iso lazimu risaidie, pvapariane duktera, maduktera hunu, ili watru wande hunu mana ta Mwali, madzaso latsake memba ne, kawashinda tsena wambingani. Ya pvili risinyi mkataba leo, tsena raha, wa usaidia, zi projet zitulenzani shinde zende mbeli, donc ijitihadi, riziye watru wasoshuke tsena Maore, yo nde ya handra. Ya pvili, riwahe ya nkiba, ili iruhusu watru ikao amba ne walio hunu, washinde wapare maesha bora, wa espérer, waeshi fetre hunu. Neka de harimwa ndrima, neka de harimwa msomo, neka de harimwa msomo miono ya hazi, neka de harimwa unono, harimwa ya nkiba, rifanye namna, teke amba ne watru pia, walio hunu, waje washinde, wa espérer, amba hunu watsupara maesha bora, washinde wadzilele, walele na watru wao, na wana wao. Député, handani, ngapvo ndrongoo za mastaanjabu. Ngapvo ndrongoo za mastaanjabu ukaya ye distance lelo ika ngarambao ya ukaya ngariziyao ze visa za huwa Komori, wahe masiwa yo mararu, watsindjie Maore, uhao, wakati ikao ngodjuo ndro, monsieur le député, ya ukaya ye Farantsa ngwaona mipaka yahao. Ye ardhi ya Farantsa wiyo ngiona mipaka harumwa ye Europa. Ngono, hali yo humkinishiha ye distance yahe Farantsa, wangu harandzi Farantsa Europa hata wadje Maore, ne distance ya Domoni harumwa le siwa la Ndzuwani, udja Ngazidja. Hali, yani, c'est logique ya ukaya lelo wa Farantsa wadjwamba ukaya, wadjodjidai hata lelo Macron yadjosubuti yedja Maore yamba ukaya Maore est français. Yani, logiquement, harumwa ntsi ikao ngiyo harumwa démocratie. Yani, c'est logique. Maore, c'est logique. Farantsa pakacho. Harongwa, oui, pakacho, rais wa pakacho, daula, Emmanuel Macron. Illogique pvanu kaisi. Baina ya heze distance, moi je dis, baina ya heze distance za mipaka, za frontière, moi je dis. Hali mayezi mbapvale frontière ya Farantsa na Allemagne, mlima ndo tafauti. Zi frontière, mipaka ya ntsi, yo utrilwa au na bahari, au na milima, au na miro. Ça fait que mpaka wa i Komori na i département ya Shimaore nde i bahari. Rikana dhwamana tokoro kwamba wal bahari nde mpaka. La mer est la limite entre wasi na wanyu. Il faut le convenir, il faut en convenir. Yo kamshindi change. Wamaore wa décider mba i bahari ndo mpaka wasi na wanyu, isa itsuka kamwe namna iyo. Ina maha 43 rangu rakutusha. Ina maha 43 rangu muhimbao Maore, l'île comorienne de Mayotte. Kamwaparo rongoa l'île comorienne de Ngazidja, l'île comorienne de Mwali, l'île comorienne d'Anjouan. Bo nyi ukati harumwa himbo l'île comorienne de Mayotte. Nous sommes, tini, nous sommes frères par le sang, par la langue, par la culture, par la géographie. Nisufikiri lazimu ulawa harumwa zi posture izo. Mana zizo, kasi harumwa zi posture izo tindo. Donc, mpaka wa Ifarantsa na Komoro, nde mpaka wa Imaore na Ikomoro, mana Imaore uyo Farantsa, mana Wamaore wa décider mba Imaore uyo Farantsa. Monsieur le député, Ali Tamu Ortega Live. Yapvo eka tsena ndzani elewe harumwa ye makalima ho pvanu député Mansour Kamardine. Nge mdjeni Moroni, ani nge woyi mzungu yadja Komori. Kula na moja Komoro wamulipva visa. Omujwa amba watru wa Shimaore waja hunu, mana kwatsu marke zao, wambilwa amba renga passeport ya tini, carte d'identité ya 1 euro. Wami tsi harumwa watru warenga carte d'identité ya 1 euro. Je suis fier des choix qu'ont été faits par mes parents d'être français. Je suis français et quand j'arrive ici, je suis à l'étranger, je paie mes visas, mon visa. Mais il faut en convenir. Nous sommes voisins. Et quand on est voisin, on a un certain nombre d'obligations, de respect mutuel, de solidarité que je veux assumer. Pvanu woyi mzungu ndo rakantsi hadisi na sina? Absolument. We mzungu. Wami mzungu. Mzungu, ndzani wambie. Mzungu neka usuregea harumwa étymologie ya atrinde, ya i langue bantu na Kiswahili, mzungu mana yahe mba nemba mdjeni. Mana ye furaha, samahani, samahani, monsieur le député, mana ye furaha yahe Mkomori yadjiviwa usiku wa juzi Macron yadja harumwa le siwa la Komori la Maore, ndo uka harongowa ye lugha ya Kikomori ili wa Komori wa Maore wamwelewe izo yakohandza yambe. Sha nge hakarongowa shizungu hadaza, ndo amba kweli pvanu kama monsieur Kamardine, we mzungu yadja Komori, hadisi na sinaye. She mana kaurongowa Shikomori hindri, wakaumwandzishia. Mana riwo, samahani. Mana riwono hakaangalia feyi. Ile kahonesa ukaya, eka tsi somo zinu nandzishiwa zinu, ndo pvahanu wanadamu wa Komori wanu wadjuka helewa izo nakandza nambe. Ezi ndrongoo zila kutsuona ka ila nkudi, ha? Ani ripaha nkudi harumwa ye daula hatru ka mdjeni yadja arongowe shihatru, ike pvala sidayi. Wanyu nde mwapaha nkudi, yaani wanyu nde mwadja toto. Wasi rika fier. Macron adja, hakorongowa harumwa lugha justement, mpare mwelewe, ambe Maore ele Farantsa, akarongoza Maore, tsi ndasi. Be, mana le miracle ya télévision, le kamba kula trongo wirongowa, pvaliyo tsi mwanadamu walo harumwa ele mengu wayi wiwona. Ikalima ile Macron irongowa, wawe wiwono, mana kwakatsa wiwono, le harumwa télévision. Mtru aka États-Unis wono harumwa télévision. Donc Macron akomwambiani wanyu, kamwakajua ora, kamwakana shaka, ambe Maore ile Farantsa. Donc, kapvwasi, upvandre wa Maore, en tout cas, kapvwaka toto, ne kapvwa toto, labda nde hanyu hunu, nde mwaona mba nemba mdja toto, be wa Maore wafurahi kiasi utosha, haivo ikao mba nemba wao, wa Farantsa, isa roho zao ziraha ra munu pvapvo. Yako lazimu nimwambieni. Swamini mba leo shitulio na tanafuna wakazi wanyu. Ndo wasuketsi uhadisi mba Maore yo Komoro, Maore yo Farantsa, mana wakazi wa Komoro, pia wo, dans leur immense majorité, wasujua mba Maore yo Farantsa la kaitsorudi tsena. Madhwamana wanyu, tsina yakini, harumwa zo roho zao moni uku, wasujua mba Maore yo Farantsa. Ça fait itsoka nzuzu ri peut-être, rizunguhe le zindzia za usaidia, hata ike mba ne, nde nakorongowa mpare msomo wanatsa shindwa nembe. Ili wanatsa zo zunguha maesha, wazunguha likoli Maore. Mtsoka nzuzu rifanye namna hata ya nkiba nyu shinde nde mbeli, tsopara namna shinde. Zitrongo za namna iyo ya maesha ike mba wao ikao mba ne wabaki hunu, washinde wa espérer, wandre, wapare maesha hunu. Be, waramuvulisha, hadilahi wa mu ushanga. Wasi Maore, 2013 to para 2017, rina wanatsa para 20000, wala Maore wazinstaller Farantsa. Pvanu risifanya pia politiki yatru warudi waje, mana wao ndo watsofaidisha we Maore, wao ndo watsosaidia Maore shinde nde mbeli. Hanyu hunu, kamsina projet tsoko itsi yangina, ne katsi nde mba ilazimu watru watale wandre Maore. Kamsona mba musu harikisha itsi, musu irerani, musu appauvrir. Oh, monsieur le député, monsieur le député, eka udja harumwa, naam, naam. Tsi yanyu yini kaitsoenda mbeli, yashinda ya mudu, ya kama harumwa ndeli raisi wanyu Azali atsaha mingi mba ike pays émergent, neka pia cerveau za pvanu zisutala, zisutala nde Maore. Isu lazimu mfanye mkena siasa ya waha namna hata ike mba ne wakazi watru wanyu wanatsa nyu kwamba ne nde wapara bahati wasoma, wakubali waketsi pvanu wasarvie itsi ini ipare shinde ihwe, ile ipare wakazi wangina wapare. Neka kamwashinda mwalawa harumwa zi posture izo. Dans 50 ans, mtsokara hamla tsake meraha, Maore, l'île comorienne de Mayotte, na Maore wasi continuer tsindzia wasenda mbeli. Monsieur le député, handza nike wadhwihi usoni mwa izo rambao, amhisi ndro ya uka wa Maore mkini ke maudu hawo shao ngwadjo uriredjei, yani wewe ngodjo redjei uke harumwa e logique ya uka e Maore inu ya Komori. Ndeka sisi wa Komori, hau ye madhwamana, warumao ze daula za Komori, ngwao harumwa ndzia za inswafi, ngwaadilishao e shindji yao, sha raili umsadjadja wa unyonyaji wa heze mali za daula. Ani kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, wandru ngwahibao harumwa e mashirika ya daula, wandru ngwatsampwao e mashirika ya daula. Yo nde shitsongezao nyinyi mlo wahara nyi wa Maore ngamdhani. Ngamdhani, uka yo nde shatsongeza nyinyi mlo wahara, uka sisi madhwamana rirumao, leo harumwa ze yezi zahatru, ngarinyonyao, ngariangamizao yentsi. Kapvatsi uaminifu hosoni mwa nyinyi wa Maore, sho nde shatsongeza nyinyi mlo wahara. Bimaana apvo, harumwa e logique eka ngasina maesha bora, ngamdjo urangaria, eka tsielewa ndro, député. Nisuri amba uelewa nayi. Uelewa nayi mana, wasi karidji trongo zidjiro hanyu hunu. Zo wanyu wanyu nde muzidjuwa. Wasi trongo riangalia ritsahuwa. Lera rakorengwa rike, rakorenga Mfarantsa adje Maore, c'était en 1841. Halafu Mfarantsa adja hunu Ngazidja, Swatani na Ndzuwani entre 1886 et 1890. Nde wadja hunu. Mfarantsa nde a décidé en 1946 aritsanganisa wala kakaritisa shauri. Le 22 décembre 1964, sa shauri afanya consultation tsanu. Harumwa consultation nne. Harumwa consultation nne zo, zitraru zirongoa senda uhuru, mpara uhuru. Mdjibiwa, tsimfereshani. Ya nne, nde Maore, rongoa siri sukari mona Ifarantsa. Ribaki mona Ifarantsa, wasi rafurahi. Sauf que wasufikiri mba wasi, ridja nde hasabu zo zikao mba madhwamana wa Komori leo wazifanyao, neka wasuzifanya mana mtsazidjuwa tsaparo zona, sitola shahidi ya trongo tsaiwana. Wasi ritsahuwa kabla raha kama kamwarenga uhuru wanyu, ritsahuwa mba siri senda zatru, esa iyo choix iliyo mba nemba ya définitif. Encore une fois, ishitru yaribakia, neka mbenze, nde wasi uzunguha ujirani wa usalama, be neka kamsutsaha, karishindi mforcé. Bwana député, eka ngodjo kaunikubalia, dukaya. Kubalia mba bahari nde mpaka baina wasi na wanyu. Sha mimi nde le suala lahangu. Pvanu, ngodjidai haku haku Mfarantsa, ikao Mfarantsa ukorongoa Shikomori ndo. Sha ngamwandzo nihwambie ukaya, ye Mmwali, wendo Ndzuwani, wendo Ngazidja, utsi sawa ne Mmaore wendo Paris. Izo ngozidjuwa, izo ngodjo kaelezwa Komori dje. Esabu udjuwa mba mwenyewe Ortega Live à Paris esa waye Mfarantsa. Wende unambie. Uzi, nsuambia iwa. Wende unambie. Neka kushi nsuambia. Ortega Live, mwenyewe Ortega Live, uwo waye mwana wa Shikomori be atsahuwa ake na uraya wa Shifarantsa, ake tsi Farantsa. Sha pvo helu yakahenda, akahenda mwana mdjeni Farantsa. Wewe hamba we Farantsa. Wami tsidzalwa, wewe hamba ngawe Farantsa. Wami sukunadza. Angalia. Sha kudjazalwa Paris. Uzalwa harumwa lesiwa la Maore. Mana nakofikiri utsorongoa mba tsidzalwa Ngazidja. Ha? Mana nakofikiri utsorongoa hamba tsidzalwa Ngazidja. Mana hadu unambia, mashallah. Mana wanyu ndo, wanyu urongoa amba wami tsidzalwa Ngazidja, wami babangu Mngazidja, wami mayangu Mngazidja, wami tsina loteli Ngazidja, wami tsina titi Ngazidja. Izo ngizo kazitsi. Zinu ngo izo zizo akazwa, manake djadjo kirutso kazwa ndrabo hili. Ata loteli ni, wana mbapvi uloniyo. Loteli niliyo na ibana. Golden Tulip ni haho. Ine yangu. Mbaki, non, ntsani, mwambe, plus sérieusement. Namlawe harumwa postures ziliyo mbane kasina vraiment aucun intérêt. Lisuala laho lo déjà Ortega kalidzisa, au regard hasombe mbane ulidzise, isu lazima umuconvenir d'une chose. D'une chose. Tsaparo para bahati nakana baba au mama au bakoko, Mngazidja au Mndzuwani au Mwali. Kudjaparo. Tsaparo. Oh, monsieur le député, monsieur le député, revenons dans nos moutons. Revenons dans nos moutons. Naregede harumwa studio mbane ba ina tanafuna wanyu. Tsuzunguha namna trini. Shitoke simjibia ne. Izambe, izambe, izambe. Zunguha namna. Zambe. Hata itsi yanyu tsola harumwa hata mtru asuke na besoin ba il faut pas kande de Maore. Kaisu mtambishi, kaisu msonganiyo. Izo ndizo randza urizidjuwe, izo mwapanga. Ani izo mwapanga ndanyi wazungu. Ndje pvanu. Djana mdja nyi wazungu mdja. Mlwano wa Komori wendji kawe adui waho, wahe Komori inu, ha ndrongoo zindji za usaidia we mzungu wenu ili yele siwa la Maore litsi paro ka la Komori, na ndrongoo zindji, udjua djibu wa Komori wao, ndrongoo hindri. Ya handa, Maore yo Farantsa. Bahari ndo mpaka. Ya pvili, watru warongoa mba wamuyenga i Komori nde pvoka wadji zo nisifanya. Nisurongoa bila tsi ya ufahari, neka leo ridja pvanu, hautekeleza maelezi ya ukamba nemba pvwa milioni 150 za sinywa za usaidia i Komori yende mbeli, nde pvo mkinishiha, bila shaka, be nde pvo mkinishiha, quelque part, pvoka mtru warongolwa Mansour Kamardine. Donc, neka mba wenge fongu ne Komori, nde pvo nuwanao, hata eka mba ne mshinde mpare maesha bora, maswende Maore. Neka wo nde wenge fitsi kubali. Be neka risuangalia ha uzuri, ntsosubutu ndrongo wana nsurie. Kapvwasi député leo wa Shikomori ashinda wania hata apara msanda wa pvingwa pvanu wa 150 millions mba udjo saidia Komori. Nsuambia raha wa Komori leo. Pvanu tsitria ndziani trongo yangina umuhimu, riwane namna hata eka mba na kwa kila mwana Mkomori. Apvo kweli ngasihakikishao uka kweli we Mngazidja, apvo nge ngasihakikishao uka kweli we Mngazidja. Ika izo ndizo wambao, apvo ngasi, monsieur le député, monsieur le député, apvo ngasihakikishao uka kweli we Mngazidja, mana huonesa ndo yapvo ukaya huwania ye Ngazidja inu ne Ndzuwani ne Mwali. Kustaha wakia zindru nzuri so zinema za lazimu zimpareni. Risupvendza rifanye namna, mengoni mwa zikondro la zende zipvinge, ndeke mana kwa kila mwana mkazi wa Komoro hapare état civil. Mana shitru itafauti mwanadamu ne shinyama nde état civil. Donc, isu lazimu rifanye namna hata kila mkazi hapare état civil. Yo trongo nzuzuri. Halafu, nsurege harimwa lo korongwa, hamba nisupvendza nimsaidiyeni. Suku rakaja pvanu en 2012, rihadisi na madhwamana wanyu warambia amba zini mrongoti ndiye nisomba zuku. Mwandzani wangu, collègue wangu, Madame Ramlati Ali, députée wa Shimaore, ajibu amba zini mana rifanyao, zini karisuzifanya amba ne zanyu risuzifanya zatru, mana wa sertari msaidiyeni mbaki hunu. Et donc, neka nsusaidia, amba ne développement yanyu ishinde ike namna ile itre courage watru wa hunu wabaki hunu, neka risaidia amba ne wanatsadza lo pvanu wapare état civil, zo risuzifanya zatru, mana harimwa madisi djana rakana ona leo, yene samba ne, wa risque harimwa izoni ya Osendini, haswatan ula pvanu, ya ukamba ne ya radicalisation. Donc, nzuzuri kula mtru ikao amba ne, adzalwa asuishi pvanu akena état civil, ajue adungwe pvanu atsokao, ile neka rafanya shitrendwa za shukatili, ashinde aparihane. Donc, zo risuzifanya raha, bila shaka zanyu, nde risuzifanya zatru. Bwana député hamba, urambiye swafi, ye ze mali wazivumbwa, ze mali wazibalia, mwazibalia le, djana, udja lelo. Sirikali ya Farantsa. Sirikali ya Farantsa, mwazibalia. Karabali ya mali. Makaratasi, makaratasi ya mali, makaratasi ya mali, mkao ngamu annoncéo ya ukaya, ye Komoro, randzi ndo mwaha 2019, unu, loni unu, ngamdjo handiso towa 50 millions d'euros hayini mwaha. Harumwa pvandza la maha miraru. Eze mali izo, 50 millions iyo msamtowa pvanu, rizambao pvanu. Pvanu, 2019 pvanu. Hau ngiyo harumwa makaratasi ngetsungo uzungulia. 50 000 euros yo, 50 millions d'euros yo, madza wangazhi wale orihadisiwo, 37 millions d'euros. 37 millions d'euros zangajewa. Jitihadi watru wafanye tabani ta mwaha ukoma, neka watru watsushinda wangaje 50 millions. Be msujua mwa mkataba usinywa le 22 juillet 2019. Donc, neka tukashinda zimobilize pia unu mwaha, watru watsu zicontinuer mwahani, rina maha miraru, harumwa muda maha miraru, watru watsufanya bilan, neka zi milioni 150 millions zirumisha, au kazarumisha, be tsina yakini, mba zirumisha, mana jitihadi ikao amba ne nde iliyo ne sirikali ya daula ya Farantsa, ndo ufanya namna teke mba kweli sahe, zimarkezo zifaidishe wakazi directement. Yeze ndrongoo ritsungo uona hunu, ngaritsungo uona hunu sirikali. Sirikali ngwatsungo hamba ukaya, nizifanyishiha hunu za pare, ngaritsungo wandru ikao, ndo wa maintenir ye visa Balladur, ha? Harumwa ye ntsi ya Farantsa, harumwa lesiwa la Komori la Maore, ngawe responsable neze maiti zilo harumwa ye bahari yahatru. Udjisentir responsable, no? Mana we, uhigwania hakwe visa Balladur, harumwa e mikontsi mihuu, harumwa e majumba ya kifarantsa. Ha? Ngawe responsable neze maiti zilo harumwa e ardhu ya, harumwa e bahari ya Moroni, hwendelea Dzaudzi. Nisume Mungu mba ne wa sérieux. Oui, c'est sérieux. Nisume Mungu mba ike mba ne mba sérieux. C'est sérieux. Mana tsuswamini mba ne usumezure shutu uzurongo. Visa Balladur, iswenda, wala kaitsolawa. Lazima riambe ne kweli. C'est pas la peine, riketsi ritergiverser la bane djau. Ntsani hambi. Ah, oui. Utsofanya le djawabu au? Ah, kartsa ule djawabu, kartsa ule djawabu. Basi suba, no? Be kartsu ujibia. Visa Balladur, kaya dja tu. So lazima rujue mba ula 1975 hata 1988, uka visa, watru wakoirenga à l'arrivée à Mayotte. Wamwasili terrain avion ya Maore, wakorenga visa. 1988, François Mitterrand aja pvanu, ahambilwa mba, oh, wasi karakubali, François Mitterrand, sa watru wandre, visa isurubaliya, watru ka circuler. François Mitterrand aitowa. François Mitterrand aitowa, mana korongwa Komori nde leo, watru wasendra ho warudi hunu. Halafu watru wandre ta mwasili ho, watru kawasukiri waregea tsena hunu. Et ça, c'est humain. Mana wasu désespéré hunu, wasudzambe mba hunu kwasi maesha, donc wamwasili hule, ala ukana hule tsena maesha kiasi mangu, ndo wasona mba ya borwa rana hunu. Ramwasili 1994, udja mtulwe visa Balladur. Ipvisa Balladur kaitsolawa, sulazimu rasulabani. Harumwa mkataba ikao amba nde rausinya, watru wafanya namna amba wasu aménager ivisa harumwa baadhwi za watru, majuge, mana wao kasina fikira amba tsandra ketsi Maore. Ma médecin, wanandra fanye zi formation warudi, ma haut niveau, ma officiel, ainsi de suite, watsogolwa visa de circulation, watsodjuwa wandre warudi. Commerçant alio na pignon sur rue amba katsandra ketsi Maore, atsogolwa ivisa andre. Wa watru ikao amba ne mba wakazi tu, walio amba ne watsaha wandre warudi, neka wa vérifier zi conditions zao za pvapvo, watsogolwa ivisa wandre, ile waredjei. Be mtru aketsiwo afikiro amba ptsotolwa visa, hata mtru andre Maore tu namna yatsaha la kapsi visa, yo kaparo djiri harumwa ntsi itsoka uyutsi, yo itrende. Wamna koja pvanu djana tsilipvi visa. Wala tsataabiha, mana c'est normal, tsenda harumwa ntsi ndjeni, tsilipvi visa, Mkomoro andra Maore asenda harumwa ntsi ndjeni, sulazimu alipve visa. Ha suala la mwiso, bwana député, ikao ngaridjo ka pvanu, uka we député, tsi bahi, sha wewe juriste, yaani wewe mudai wahe maraya, ngodjo ondro kaya. Sona mba tansudalia tayari. Ngodjo ondro kaya, monsieur le député, kalelo ha ngwambo ka ngodailiyo Komori 150 millions. 150 millions d'euros. Ya mapesa mendji, ikao yapvo ngadjo waza izo 75 milliards environ za mapesa. Olewa. Ehe. O mwaha unu wa 2019 raha karidjaishiya hata ye sirikali ya Komori warambia hele djila hawo ya uka pvwadja mapesa tsi yanu hele dzina lahe sirikali ya Farantsa harumwa msaada unu. Karidjaishiya hata. Eze ndrongoo rizishiyao hunu, ngarishiyao maendeleo ya infrastructure routière, za travaux zifanyishihao, izo ngasi ngarizionao, ikao iyo, e sirikali ngwambao zinu fonds propres. Pvatsina hazi zindji zafanyishiha ze fonds saoudiens, hwende mbapvi ho nord lelo, amdhani uka hwende mbapvi ho nord de l'île de Ngazidja, huono ze hazi zafanyishiha entre l'aéroport Moroni Prince Said Ibrahima, hwenda Mitsamihuli, hwende, eka huzungulia mbapvi ngono uka pvafanyishiha hazi na izo, zo pia izo ntsi ikao Farantsa katsi pvo hari yapvo, kadjapvumulwa hata. Hata Farantsa kadjapvumulwa hata. Tsandza ndjuwe mapesa yanu muyavumbuwao yanu. Ipvanu, yanu mapesa hindri muyavumbuwao, kao, hata na pvaha karutsu ya komeya. Farantsa ufanya misaada mendji hunu. Be misaada ifanyao, tsi misaada ikao amba ne ntsorongoa amba watru iwona daima. Mfano wa trongo, Mfarantsa akarenge anzima amba asusaidia watru wandrao lapitali, wandrao na madoktera, waswalipvia. Iyo shitru ilio amba ne mba isaidia wao ikao amba ne mba wakazi be iyo kaisonea. Halafu, mwandoni mwa mwaha unu, Raisi Azali andre Farantsa afanya déclaration mahususu. Arongoa amba ilazimu rigauze inamna ya Mfarantsa afanyao msaada he Komoro, afanye hazi zikao amba ne zitsonesheha na wanantsi wa Shikomoro. Mana asufanya nyendji, be zo kazioneha, ambassadeur wa Chine kabla rakabwa ihanyo, wana irimu wa Shikomoro wore masama. Isu lazimu Mfarantsa agauze, donc yede Mfarantsa agauza, asufanya zihazi zikao lazimu asifanye misaada ifanywa hunu, ike misaada iwonehao, de medeli wasalia wafanyao. Et donc, tsurongoa pvale mba mkataba usinywa le 22 juillet 2019, yaani ina mezi minne, harimwa mezi minne, mtru ka décidé mfano wa trongo, afanya pare, au afanya lapitali ta yaoneha kamwe. Mwa presse, tsidjibiwa, ipvo mlio presse, mana ça veut dire amba ne msulinda kweli sa ye msaada uje, ule uje usaidie ya maesha bora ya wakazi. Donc, isirikali ya Farantsa, ya daula ya Farantsa, watsopvinga imisaada ya lazimu imsaidie ya maesha bora yashinde yafanyishihe, ili muone mba harimwa watru ikao amba ne mba ndo wapvinga misaada hunu, wa usaidia ya maesha bora ya Komoro, isirikali ya daula ya Farantsa ya muhimu, ntsana hanidze tu mba le 2 et le 3 décembre. Pvutsoka Farantsa, conférence ya ufanya namna, yaani ya ma bailleurs de fonds. Waja, watsoja wasaidie Ikomoro. Isifanyilwa de Farantsa, wo msaada. Lau kana Farantsa kakatoa hata shurubo, bele rakubali mba iyo isifanyishiha, wo déjà msaada. Halafu watru wajao woho, wa invitewa na Emmanuel Macron, atria imengo yahe, ile ipare trongo zikiri. Et donc, nsufikiri amba Mfarantsa apvumoja na wanyu na pvale wasirisomedza harimwa Usilamu, amba فأما بنعمة ربك فحدث. Donc, itsoka stawi de temps à autre, mtowe hadisi, mwaisifu no pveresha marahaba, msande komba nili mboloyo, ne daula Shifarantsa, ili pare meso zinguvu zike wasaidie tsena, hapvya jangina. Yasa, de hazi kalima zo, na kubenza. Samahani, kalima dzima, kalima dzima, djoba yaka, bwana député. Bwana député, ngapvo Wakomori wendji walio na nationalité ya Kifarantsa. Ha? Ngotanabahi ka usiku ngodjo renge ko nationalité ya Kikomori? Wami Mfarantsa tsitsahuwa i nationalité ya Shifarantsa, wami tsidzalwa Mfarantsa. Mana pvanu mna tambo wanyu fikiri mba Mfarantsa de ngwezi. Mfarantsa de uraya. Donc, wami tsidzalwa Mfarantsa. Mwana wa Shikomori akadzalwa Mkomori, arenga uraya wa Shifarantsa, mwana hahe amodzalwa, adzalwa Mfarantsa. Wami tsidzalwa Mfarantsa, mana babangu na mayangu waka Farantsa. Bakoko wangu, na koko wangu, na koko wa koko wangu wadzalwa Farantsa. Wami Mfarantsa, tsina nationalité ngina nitsahao. Hata ya Komori kutsuitsaha? Non, pourquoi? Tsisitsaha ni ya Komori, ni ya Bushini, ni ya Italie, ni ya États-Unis, ni ya Allemagne. Wami Mfarantsa, point, tsidjibiwa, ça me suffit. Marhaba, marhaba. Marhaba, bwana député. Marhaba, bwana député, marhaba, mwanama Ali Tamu ikao hurwawa ye Ortega Live. Marhaba, wangalizi watukufu wa ye shabaka tele internet ya mwaka uridunga mubasharatan wakati nda unuo wadzima na député Mansour Kamaldine ikao hashindi hahapva, hani hatowa haini masuala na majawabu ikao yakaulindiwa yalaye usiku wa leo inu, na ngarombao Mwenyezi Mungu mtukufu yeke mauti iripva nafasi ridje rionane nanyi hazema. Lakini kalima la mwiso lahaho, bwana Mudai. Marahaba, non, nakotsaha juste nimbeleshe marahaba, ipvo mwanipva bahati na hadisi na Wakomori. Napvendza nwambe zikweli zangu, zikweli za Maore. Nipveleshe marahaba wakazi madhwamana wa itsini pvo warilahiki. Raja rapvinge wajau zatru fikira za usaidia zikomori zilawe harimwa zitambu zikao mba nde waziyeshiwo. Halafu rime Mungu mba nde ritso continuer tsena ye hazini, mana nsurenge ya raha ha urongoa mba zini rifanyao, bila shaka risuzifanya ha upvendza rimsaidieni, be risuzifanya haswa tanu ha utsaidia wasi wajau wa Maore. Marahaba waangalizi watukufu, ndo utiao nihaya ompango wahatru, mpango ikayao rika pvwadzima ne mwanama Ali Tamu ikao ye mdzima mengoni mwa watrangazadji wahe yontsi ikao harwawa ye shampa shahe Ortega Live, ikao pvwadzima na mimi manager wahe plateforme multimédia et multiservice pour la promotion et de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores, Ibrahim Inoussa, ngarimtosaoni, tosana salamu, hodju yahanyu. Bwana député.